ສະບາຍດີເດີທຸກຄົນ. Say ສະບາຍດີ. Hello. Yeah, ສະບາຍດີ mean hello. ສະບາຍດີ. ສະບາຍດີ. Yeah, ສະບາຍດີເດີທຸກຄົນ. ມື້ນີ້ I'm here with Simone. Simona. Yeah. Simona ທຸກຄົນ. From Italy. From Italy ມາຈາກອີຕາລີ. So I have some question. ມື້ນີ້ແບບພວກເຮົາເຈີກັນ we met each other in the hostel. Yeah, he just arrived here in Cap today. ລາວມາຮອດເຄບມື້ນີ້ທຸກຄົນ ເຈີກັນຢູ່ໝ່ອງພັກ ກະພໍດີມີໝູ່. So I'm not lonely because I have the new friend. Yeah. ເຈີກັນ ແລ້ວກະຊິຖາມເບິ່ງ ເພາະວ່າ so you work in Australia, right? Yes, I work 1 year in Australia. ລາວເຮັດວຽກ 1 ປີຢູ່ອອສເຕຣເລຍທຸກຄົນ. Why don't you, you from Italy, why don't you work at Italy? Because in Australia you earn more money. ກົບຖາມວ່າ ເປັນຫຍັງເຈົ້າເປັນຄົນອີຕາລີ ເຈົ້າຄືບໍ່ເຮັດວຽກຢູ່ອີຕາລີ? ລາວວ່າ ໂອ້ຍ ຄັນເຮັດວຽກຢູ່ອັນອອສເຕຣເລຍ ຈະໄດ້ເງິນຫຼາຍກວ່າ. So it's like, it's double money that you earn? Yes, compared to Italy, yes. ຖ້າທຽບກັບອີຕາລີແບບໄດ້ເງິນສອງເທົ່າ like double. Yeah, it's a lot. So like, so most of Italian, they go to work in Australia, right? There are a lot of Italians here. ແມ່ນ ແລ້ວກໍຄົນອີຕາລີຈະໄປເຮັດວຽກຢູ່ອອສເຕຣເລຍຫຼາຍເລີຍ. ກະດີເດ້ເນາະ ແບບ you are lucky because you from Europe, you can go to work there. Yeah, I know, I'm lucky. Yeah, but for us, like, it's very hard to go to work in abroad, like, such as, like, Australia, like, New Zealand, or, like, work, yeah. Yeah, you know what I mean? Yeah, I'm privileged. Yeah, I know. Yeah, because you have, like, the agreement, like, between Europe and Australia. Yeah, exactly. Yeah. Yeah. ເພາະວ່າກົບເວົ້າຫັ້ນວ່າ ມັນຍາກເດ້ ສຳລັບພວກເຈົ້າຫັ້ນ ໂຊກດີເດ້ ພວກເຈົ້າທີ່ເກີດຢູ່ຢູໂຣບ ແລ້ວພວກເຈົ້າກໍໄດ້ໄປເຮັດວຽກຢູ່ອອສເຕຣເລຍ ແຕ່ວ່າພວກເຮົານີ້ໄປບໍ່ໄດ້ ປະເທດເຮົາໃນເອເຊຍ. But how long you work, like, 1 year there, right? Yes, 1 year. And will you go back to work after traveling, or? I will go back to work, but in Italy this time, because I miss my family. ລາວວ່າລາວກະຊິ ຫຼັງຈາກທ່ຽວແລ້ວ ລາວກະຊິໄປເຮັດວຽກຄືເກົ່າ ແຕ່ວ່າຄິດຮອດຄອບຄົວ. You miss your family, so you will go back to Italy to work there. Yes. Right. ແມ່ນ ລາວກະຄິດຮອດຄອບຄົວ ແລ້ວລາວກະຊິກັບໄປອີຕາລີ ໄປເຮັດ ເພາະວ່າຄິດຮອດຄອບຄົວ ຊິໄປເຮັດວຽກຢູ່ຫັ້ນ. I try to translate in Lao, but because some audience here, some my friends, they don't understand English. Yeah, perfect. Yeah, so I explain Lao. Yeah, fine. ເພາະວ່າກົບເວົ້າວ່າ ອັນ ກົບນີ້ຕ້ອງເວົ້າພາສາອັງກິດ ແລ້ວກະແປເປັນລາວ ເພື່ອວ່າ FC ຄົນໃດທີ່ບໍ່ເຂົ້າໃຈພາສາລາວ. But you didn't go to Laos yet, right? No, I go there in 2 months, I think. 2 months? Yeah, in 2 months I'll be there. Yeah, in 2 months. ລາວຈະໄປລາວ in 2 months. ໃນ 2 ເດືອນລາວຈະໄປລາວທຸກຄົນ. So what's your plan? You go here, Cambodia, and what's next? I will go to China. ລາວຊິໄປຈີນ. I will meet my family there after 14 months. ລາວຊິໄປຫາຄອບຄົວລາວຢູ່ຈີນ ເພາະວ່າລາວຫັ້ນບໍ່ໄດ້ເຫັນຄອບຄົວລາວ 14 ເດືອນທຸກຄົນ. Oh, it's too long, like 14 months. Yeah, it's long. Yeah, because it's too expensive to come back from Australia. Yeah, I got you. Yeah. ເພາະລາວວ່າ ແມ່ນ ເພາະວ່າມັນແພງເນາະ ໄປເຮັດວຽກກໍຕ້ອງເກັບເງິນເດ້ທຸກຄົນ ເພາະວ່າຄັນຊິບິນກັບຈາກອອສເຕຣເລຍໄປອີຕາລີ ມັນກໍໃຊ້ງົບຫຼາຍ ແລ້ວລາວກໍຊິໄປເຈີຢູ່ຈີນ. So where you go in China? Where will you go? Chongqing? No, I don't think. Yeah, Shanghai, Beijing, Beijing. The Forbidden City, Great Wall, Zhangjiajie. Yeah, these main places and of course the places in between. ລາວຊິໄປກັບເມືອງຫັ້ນແຫຼະ ລາວຊິໄປເມືອງຕາມທີ່ລາວເວົ້າ ເບຈິງ ຊຽງໄຮ້ ອີ່ຫຍັງຫັ້ນ. Oh, I never been to China before. Me neither. But it's like, Before 3 years ago, Italians could not enter China as tourists. No, we couldn't. Like, no Europeans could. Unless you were working, you couldn't enter. Just recently we can go. In, like, they don't allow, like, the people from Europe to enter to China, right? Before 2023, yes, we couldn't go. Oh, okay. After that, they Should we go? They opened the borders for us as well. ອໍ 2023 ທຸກຄົນ ລາວວ່າຈີນຫັ້ນບໍ່ໃຫ້ພວກຢູໂຣບເຂົ້າໄປ ຈະບໍ່ໃຫ້ອີຕາລີ ຈະແບບອີ່ຫຍັງເຂົ້າປະເທດ ແຕ່ວ່າດຽວນີ້ so they, right now you can go, right? Yes, yes, yes. I need a visa, but I can go. Yeah. ຕ້ອງຂໍວີຊາ ແຕ່ວ່າໄປໄດ້ທຸກຄົນ ກໍດີແລ້ວເນາະ ໄປຈີນ ພວກກໍບໍ່ເຄີຍໄປ. Did you try the Chinese food before? Yes, like in Italy there are a lot of Chinese immigrants. I love the food, yeah. ແຕ່ວ່າກົບຖາມວ່າໄດ້ລອງກິນອາຫານທະເລບໍ່? ແຕ່ວ່າ ເອີ ຢູ່ອີຕາລີກໍໄດ້ກິນແຫຼະ ກໍລອງກິນເບິ່ງ. But the original one, I think, like, is more spicy than in Italy. Yeah, I'm afraid of the spiciness of the Chinese food. ແຕ່ວ່າລາວໂອ້ ລາວກໍຢ້ານເຜັດຢູ່ ເພາະວ່າມັນ Oh, it's windy. Hello, girl. ສະບາຍດີ. So what's next after China? You go to After China? No, I go to Thailand. Thailand? In south. So, and then I will go north, and from the north I will cross into Laos. ກົບຖາມວ່າຫຼັງຈາກໄປຈີນແລ້ວ ລາວຊິໄປໃສຕໍ່? ລາວບອກວ່າລາວຊິໄປຈາກຈີນແລ້ວກໍໄປໄທ ໄປໄທແລ້ວກໍຂຶ້ນໄປເໜືອຂອງໄທ ແລ້ວກໍລ່ອງເຮືອ slow boat ລ່ອງເຮືອຊ້າໆແບບກົບລົງມາລາວ. See you in Laos in 2 months. Yes. Yeah. That's the plan. Yeah. ເພາະວ່າກໍວ່າເຈີກັນຢູ່ປະເທດລາວອີກ 2 ເດືອນເນາະ. I was told it's the best out of the Southeast Asia. Yeah. So I'm looking forward for it. ລາວຊິໄປທົ່ວ Southeast Asia ຕາເວັນອອກສຽງໃຕ້ແຫຼະທຸກຄົນ. Here is not raining. Yeah. Yeah. Clouds. Yeah, it's ຝົນບໍ່ຕົກເນາະທຸກຄົນ. ເມື່ອກີ້ນີ້ຝົນຕົກ. But totally, how many days did you stay in Cambodia? Yeah, Cambodia. So far, a week. A week? Yes. 7 days, yeah. ກົບຖາມວ່າລາວຢູ່ນີ້ມາໄດ້ຈັກມື້ລະ? ລາວກໍວ່າປະມານອາທິດໜຶ່ງ. So, what's your plan in Laos? How many days will you spend time there, traveling there? I don't know, like, I think at least 2 weeks. 2 weeks, okay. Yes. At least 2 weeks. ກົບຖາມວ່າ ເຈົ້າວາງແຜນຈັ່ງໃດທີ່ຢູ່ລາວ? ລາວວ່າປະມານ 2 ອາທິດທຸກຄົນ, 2 weeks. But because I don't know how much time I can spend in Laos. Okay, I got you. Different countries have different visas. Yeah. But I think the visa for the tourists, I think 1 month, I think. I think it's 1 month. Yeah. But I didn't check. Might be 2 weeks, so Okay, I need to Yeah. double check. ເພາະວ່າລາວຫັ້ນກໍບອກວ່າບໍ່ຮູ້ວ່າວີຊາໃຫ້ສຳລັບນັກທ່ອງທ່ຽວຈັກເດືອນ ຫຼືວ່າກົບກໍວ່າ ເອີ ປະມານ 1 ເດືອນ. I think like 1 month visa. I hope, I hope. ແລ້ວກໍ Laos. So you, like, you come here only one night and then you go to, yeah. ລາວມາອັນນີ້ຄືນໜຶ່ງທຸກຄົນ, only one night. ອັນນີ້ກໍພາກັນຍ່າງເນາະ ທະເລ ກໍລົມພັດ. It's windy here. ລົມພັດຫຼາຍ. ຊິພາກັນຍ່າງໄປເບິ່ງ ໝ່ອງກົບຍ່າງໄປມື້ວານແຫຼະ ໄປຕະຫຼາດ Crab Market, Crab Market, yeah. ເຂົາເຈົ້າດີເນາະ ເຂົາເຈົ້າແບບ you are lucky, you know, like, you from Europe, you can work like, you work like 1 year and save money and then you can travel all Southeast Asia. Yeah, but no, for us it's very hard. Yeah, yeah. No, I know I'm lucky. Yeah. I know I'm lucky, guys. I know that not everyone in the world Yeah, yeah. Yes. Like for us, I will translate first. Yeah. ເພາະວ່າກົບເວົ້າວ່າພວກເຈົ້າຫັ້ນໂຊກດີເດ້ ພວກເຈົ້າແບບເຮັດວຽກປີໜຶ່ງ ເຈົ້າກໍທ່ຽວທົ່ວ Southeast Asia ທ່ຽວທົ່ວອາຊີຕາເວັນອອກສຽງໃຕ້ນີ້ນະ ພວກເຈົ້າທ່ຽວໄດ້ ແຕ່ວ່າພວກເຮົານີ້ແບບຍາກ ເພາະວ່າມັນຕ້ອງຫາເງິນຫຼາຍນະ. You know, like, it's very hard for Lao, for Thai, for Cambodia to earn money and travel, like, you know, like, Yeah. For you, like, you save money, you work like 1 year. For us, maybe like 5 year or more than 5 years. Yeah. Yeah, yeah. Okay, I know. I hope in the future you will be able to do the same. Yeah, yeah, yeah. If I work like abroad, work it in another country, yeah, it's good. We can earn, like, can earn more money if compared to our country. Yes. You know what I mean? Yeah. Yeah, I mean, that's what I did. Yeah, yeah. So, yeah. Like, how, if compare, like, how much for, yeah, yeah. When I been in Italy, Yeah. the one Coke, Yes. if maybe like 3 euro, right? In a restaurant, 3, 4, Yeah, 3 or 4 euros, yeah. 4 euro. But in a restaurant, yeah. If you go to the supermarket, it's 1 euro. Yeah, yeah. But here, like, in the hostel, it's only $1. Yeah, but here it's in the restaurant, it's 1 euro. So it's crazy. Yeah. ຫັ້ນແຫຼະ ກົບເວົ້າວ່າ ແບບ ອັນຄ່າຄອງຊີບຫັ້ນນະ ຢູ່ພຸ້ນຫັ້ນມັນຖືກ ຢູ່ນີ້ນະມັນຖືກ ຢູ່ເອເຊຍ ແຕ່ຢູ່ພຸ້ນຫັ້ນ ໂຄກອັນໜຶ່ງກໍຍັງແບບ 4 ຢູໂຣ ລາວເວົ້າຢູ່ຮ້ານອາຫານ ແຕ່ວ່າຢູ່ນີ້ນີ້ yeah, only like $1, it's not like, maybe like 90 cents. Yeah, it's 90 cents. Yeah, 90 cents. And one beer is 90 cents. Yeah, crazy. ຫັ້ນແຫຼະ ມັນຕ່າງທຸກຄົນ how the different, like, Yeah. When, you know, like, when I travel to Europe, to Italy, to France, everything is, oh fuck, expensive, like, Yes. everything. But it's expensive for me as well. Like, I'm not going Really? often to the restaurant. Like, I usually buy stuff at the supermarket and cook it myself. ໂອເຄ ແລ້ວກົບວ່າ ມັນແພງເດ້ ມັນແພງ ຂະໜາດລາວຫັ້ນເປັນຄົນອີຕາລີ ລາວຍັງວ່າຄ່າຄອງຊີບຢູ່ຫັ້ນແພງ ລາວກໍໄປຊື້ເຄື່ອງຢູ່ຊຸບເປີມາເກັດອີ່ຫຍັງມາແຕ່ງກິນ. So, like, you don't eat outside or I mean, eat in if I have to celebrate something, I don't know if it's my birthday, yes, Okay, okay. I'll go out, eat, I don't know, a pizza because I Yeah, yeah, I got you, yeah. But otherwise, like, most of the times I eat alone, like, at home. Yeah, yeah. By myself and I cook myself. Yeah, it's good for you to save money, right? Yeah. Yeah, exactly. At least you save money and then you can travel. Yeah, yeah, I prefer to travel than eat outside. ລາວກໍວ່າ ໂອ້ ນັ້ນແຫຼະ ມັນ ຄັນໄປກິນຮ້ານອາຫານກໍໄປຢູ່ ທຸກຄົນໄປສະຫຼອງວັນເກີດ ເບີດເດອີ່ຫຍັງ ແຕ່ສ່ວນຫຼາຍກໍຈະແມ່ນ ຄັນບໍ່ແມ່ນງານສຳຄັນອີ່ຫຍັງກໍໄປຊື້ເຄື່ອງມາແຕ່ງກິນເອງ ເຫັນບໍ່? ຂະໜາດຄົນຢູໂຣບ ນີ້ເລີຍ ຄົນຢູໂຣບຍັງວ່າແພງ. I said, like, you from Europe, but you said expensive. Yeah. Me, like, fucking expensive. Yes, yes. But it depends where you are, like, because if you come from Germany or Northern Europe, you earn more money. Okay, got it. And they come to Italy and they say, "Oh, it's so cheap." So From the north of Germany? No, no, Germany and Northern Europe, so Denmark, Sweden, and the Netherlands. And they say that in Italy it's cheap. For them, it's cheap. Yeah, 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 I got you. They come to Italy because they save money. Yeah, yeah. ລາວວ່າໂຕລາວຢູ່ຫັ້ນນະທຸກຄົນ ແບບພວກຢູ່ເດນມາກ ພວກຢູ່ອັນເນເທີແລນອີ່ຫຍັງຫັ້ນນະ ເຂົາເຈົ້າມາທ່ຽວອີຕາລີ ເຂົາກໍວ່າຖືກ ເພາະວ່າພວກນັ້ນໄດ້ເງິນຫຼາຍກ່ອນ ຄ່າຄອງຊີບອາດຈະດີກ່ອນ. Oh. Have you been to Switzerland before? No, never. It's too expensive. Switzerland is Very, yeah, very expensive. Yeah, I have friends there that they work there, so they earn a lot of money, but they spend so much on everything. It's crazy. ແມ່ນ ກົບຖາມວ່າ ແລ້ວຢູ່ສະວິດເຊີແລນນີ້ ເຈົ້າເຄີຍໄປບໍ່? ລາວວ່າມີໝູ່ຢູ່ຫັ້ນ ມີໝູ່ຢູ່ຫັ້ນ ແລ້ວກະ ໂອ້ ແພງ ຢູ່ຫັ້ນຄ່າຄອງຊີບແພງຫຼາຍ ໄດ້ເງິນຫຼາຍຢູ່ ແຕ່ກະຈ່າຍຫຼາຍ. Yeah. ນີ້ກັນ ລົມກັນ. You know, like, my vlog video is just talking, talking like this, nothing, like, yeah. ມີແຕ່ລົມກັນເນາະທຸກຄົນ. ກົບກໍອະທິບາຍວ່າ my vlog is like my diary video. Okay. Yeah. So what I do every day. Ah, so we do one video a day. Yeah. Okay. At least one video per day. That's nice. Because, like, I keep all my memory on the blog video. Yes. Yeah. So. And then you post it on YouTube? Yeah. Ah, on, okay, YouTube. ເພາະວ່າກົບອະທິບາຍວ່າ ອັນນີ້ກົບກໍເຮັດຄລິບມື້ລະຄລິບ ມັນເປັນແບບຊີວິດປະຈຳວັນເຮົາ ເຮົາກໍຖ່າຍລົງເອົາໄວ້ເບິ່ງ. ແລ້ວກໍຖາມວ່າ ເອົາລົງ YouTube ບໍ່? ກໍ yes, I upload on YouTube. Maybe this video got like 1000K. Okay. No, 100K. Oh no, 10K. Okay. But it's a lot. It's a lot of people watching a video. No, at least my video like 1000K of view. Yeah, okay. Yeah, one. Yeah, 1000. Yeah, okay. 1000K. No, 1000. 1000 people. 1000 view. Yeah. A lot of people. Like, if you think, like, 1000 people in a room, it's a lot of people. Yeah. I think that too. ລາວ ກົບເວົ້າວ່າ ຄລິບກົບຕ່ຳສຸດຫັ້ນນະ ແມ່ນ 1000 ວິວ ແຕ່ລາວວ່າ ອູ້ ຄິດພາບແມ່ນ imagine, like, thousand people watching me and you. It's a lot, yeah, it's a lot. I hope this one, like, 10,000 view. Let's hope, let's hope. Yeah. ດຽວຖ້າຄລິບນີ້ຮອດ 10,000 ວິວເນາະ ດຽວຊິພາເນາະ you can text me when you arrive in Yeah, I will check Laos, yeah. YouTube, yeah. Maybe, like, I will go to Luang Prabang to meet you and go somewhere, yeah. I will be the tour guide because I like traveling too. Okay, yeah, perfect. I can see that you like traveling. Yeah. ເພາະວ່າກົບເວົ້າວ່າ ຄັນເຈົ້າໄປລາວ ເຈົ້າກໍສົ່ງຫາຂ້ອຍ ບາງທີຂ້ອຍຊິໄປທ່ຽວກັບເຈົ້າ ກໍຊິເປັນໄກໃຫ້. Nothing, no content, just vlogging. Yeah. Vlogging is the content. Yeah. But the people, the audience who watch me, watch my vlog is like Lao people, but they live in America, Ah, okay. in Europe, France or something, yeah. Okay. And Thai people, Thailand, yeah. Ah, so they can understand. Ah, well, I guess you speak English also, so. No. Yeah. For the people who live in America, French, they can understand English. Yes. But for the people who live in Thailand, Yeah. they understand Lao. Oh, so really? Ah, okay. Yeah, so I translate in Lao for them. Okay. Okay. ເພາະວ່າກົບເວົ້າວ່າ ຄົນເບິ່ງກົບນີ້ກໍສ່ວນຫຼາຍເປັນຄົນລາວຢູ່ຕ່າງປະເທດ ແລ້ວກໍຄົນໄທ ແລະ ລາວກໍ ເອົ້າ ລາວເວົ້າລາວ ແລ້ວຄົນໄທເຂົ້າໃຈຫວາ? ກົບກໍ ໂອ້ ແບບຂ້ອຍແປພາສາລາວ ແລະ ຄົນລາວກໍ ຄົນໄທກໍເຂົ້າໃຈ. Oh, right now I got confused because I talk with you English, I try to translate in Lao, yeah. It's difficult to keep changing language. Change, change, change. And my brain is like, oh, bro, like, error. Gets confused. Yeah. Hey, they have pizza. Pasta. I mean, yeah, I mean, I'm skipping. I'm fine. ກົບເວົ້າວ່າຢູ່ນີ້ມີພິຊຊາ ມີພາສຕ້າ ລາວວ່າ ໂອ້ ຂ້ອຍຂໍຂ້າມກ່ອນຊະ. I will stick to local food. Yeah. Today. ເອົ້າ oh, this, like, this time, like, oh, almost, like, oh, almost 20 minutes. Okay. Okay, that's enough for today. Enough for today, okay. ເຈີກັນໃໝ່ຄລິບໜ້າທຸກຄົນ. ອັນນີ້ 20 ນາທີແລ້ວ ມັນດົນແລ້ວ. ບາຍບາຍເດີ. Say bye bye in Lao. Bye bye in Lao. ລາກ່ອນ. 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 ບາຍບາຍເດີທຸກຄົນ. ເຈີກັນໃໝ່ຄລິບໜ້າທຸກຄົນ. ໂອ້ ອີ່ຫຍັງນີ້ວະ ຊິວ່າອີ່ຫຍັງວະ. ຖ້າເບິ່ງເນາະ ຖ້າເບິ່ງວ່າພວກເຮົາຊິໄປເຮັດຫຍັງຕໍ່ໄປ. So this is the first vlog and I will record the other one soon because this time is too long. Okay. ບາຍບາຍ ບາຍບາຍ ລາກ່ອນທຸກຄົນ.